Ոչ թէ մահէն ետք, այլ մահէն առաջ։ Յիսուսի ուրախութիւնը երկինք մտնելէ ետք չէ, որ պիտի ունենանք, այլ զայն պէտք է ունենանք դէպի երկինք մեր ճանապարհորդութեան ընթացքին։ Յիսուսի խաղաղութիւնը բան մը չէ, որուն պիտի հասնինք մահէն ետք, այլ բան մը, զոր պէտք է ձեռք ձգենք մահէն առաջ։